Baylawǵa jazılǵan atlar 59-nomer menen Jetkerbay, Jetkerbay Qońırattan 59-nomer menen bar ma? 58-nomer menen Esentay Nazarxan, Tuyǵın degen tulpar. 20-nomer menen Rústem, Nókis rayon bar ma? 19-nomer menen Jetkerbay Sırım, Ellikqaladan. 15-nomer menen Aytmurat, Xojeliden bar ma? 25-nomer menen Muratgay, Kristall degen tulpar bar ma? 21-nomer menen Xojaniyaz, Nókis rayon. 24-nomer menen Jeńis, Qońırattan bar ma? Rústem qassap, Kegeyliden. 53-nomer ma, neshe? Nomer. 53-nomer me? Nomer kirgizbegen da. Basqa jazılmaǵan, atı shıqpaǵan tulparlar bar ma? Úsh aylaw boladı. Al, aman barıp, saw kelińizler. Allah jol bersin. Asıqpız. Úsh aylawǵa ketken toǵız at mine. Toǵız, toǵız. Toǵız at mine. Bul Kristall degen tulpar mine, 25-nomer menen. Búgin mine jarıs jolın bismilladan qaraqalpaq eline kelip baslap atır. Tashkent qalasınan kelgen Muratgay. Muratgaydıń atı mine, Allah jol bersin, qádemleri qutlı bolsın. Elimizge osınday jaqsı-jaqsı tulparlar kele bersin. Barlıq mına húrmetli seyislerge, húrmetli qonaqlarǵa osınday jaqsı atlar buyırsın. Mine búgin elimizde sonday jaqsı toy bolıp atır mine. Saparı Baxıt aǵamızdıń toyı qanday bir tamasha, qızıqlı ótip atırıptı. Alla kózinen saqlasın. Toylarıńız qutlı bolsın. Nókis qalasınıń ippodromında sonsha Tashkent qalasınan, Qazaqstan Respublikasınan húrmetli qonaqlar kelip atır. Sıylap, húrmet etip atqan qonaqlardıń qadamları qutlı bolsın. Alla sizler hám sol jaqsı kún toylarda qatnasıp, húrmette bolıńızlar. Mine búgin úsh aylawǵa jazılǵan tulparlarımız toǵız at ketti. Úsh aylawǵa jazılǵan, qoyılǵan bayraqları Baxıt Ibragim, Baxıtshı biy aǵamızdıń atınan qoyılǵan bayraqlar. Birinshi orınǵa qoy, ekinshi orınǵa da qoy, úshinshi orın úlken gilem. Úsh atqa bayraq qoyılǵan, barlıǵı Baxıt Ibragimovtıń atınan qoyılǵan dostısına. Alla toylarıńızda qaytsın, xoshametlep, bir-birimizdi osınday dostıǵıńız Alla uzaǵınan bolsın. Bir-birimizdiń jaqsı toylarıńızda Alla uzaq ómirlarımız. 59-nomer menen Jetkerbay Qońırattan, 58-nomer menen Esentay Nazarxan Tuyǵın, 20-nomer menen Rústem Nókis rayonınan, 19-nomer menen Jetkerbay Sırım Ellikqaladan, 15-nomer menen Aytmurat Xojeli, 25-nomer menen Muratgay Kristall degen tulpar mine. 21-nomer menen Xojaniyaz Nókis rayonınan, 53-nomer menen Rústem qassap Kegeyliden, 24-nomer menen Jeńis Qońırattan. Qáne, mine, jarıs jolın baslap baratqan Ellikqaladan Jetkerbay Sırım, Sırımnıń atı mine. Oǵan talasıp baratqan tulparlar da barlıǵı da sen tur, men atayın degen tulparlar. 53-nomer menen Rústem qassap Kegeyliden, 24-nomer menen Jeńis Qońırattan, 59-nomer menen Jetkerbay Saransha, 58-nomer menen Esentay Nazarxan, 20-nomer menen Rústem Nókis rayonınan, 15-nomer menen Aytmurat Xojeliden, 25-nomer menen, 25-nomer menen Muratgay Kristall, 21-nomer menen Xojaniyaz Nókis rayon. Qáne, húrmetli qonaqlar, aw, ótip qayta bermeń. Aytmurat aǵa, shetirek turıńız, iltimas sizden. Qáne, shetke qashıńız, iltimas. Jarıs jolın baslap baratqan, mine, úsh aylawdıń atları sońǵı aylawǵa ketedi. 15-nomer menen Aytmurat Xojeliden. 19-nomer menen Jetkerbay Sırım Ellikqaladan. 21-nomer menen Xojaniyaz Nókis rayonınan. 20-nomer menen Rústem Nókis rayonınan. 25-nomer menen Muratbay. Muratbay Qanlıkólden. Al, atlardıń jolları bolsın. 53-nomer menen Rústem Qassap Kegeyliden. Sońǵı aylawǵa ketti atlar. Búgin, mine, úsh aylawǵa qoyılǵan bayraqları: birinshi orınǵa qoy, ekinshi orınǵa da qoy, úshinshi orınǵa úlken gilem bar. Bul bayraqlardı Baxıt Saparov aǵamızdıń dostı Baxıt Ibragim aǵamızdıń atınan búgingi bayraqlar qoyılıp atır toyǵa. Qáne, mine, úsh aylawǵa ketken atlar sońǵı aylawdıń yarımına ótti, mine. Alla kózinen saqlasın, atlarıńız báygili bolsın, jolları bolsın. Úsh aylawǵa ketken atlar, qanday tamasha tartıs, mine. Qáne, tamasha tartıs. Qáne, shette turıp, qollap, xoshametlep, ayqayın berip turamız, qáne. Húrmetli qonaqlar, ortaǵa shıǵıp ketpeymiz, ayqayla degenge ortaǵa shıǵıp ketip atırmańızlar. Qáne, mine, jarıs jolın baslap kiyatqan Qanlıkólden Muratbaydıń atı, mine, búgin, mine, birinshi márte jarıs jolına túsip atırdı. Ásten, ásten, ásten. Ey, Anuar, Alla kózinen saqlasın. 25-nomeri menen birinshi kelgen 25-nomeri menen Qanlıkólden Muratbaydıń atı. Ekinshi kelgen 21-nomeri menen Xojaniyaz, Nókis rayonınan. Úshinshi kelgen, mine, 20-nomeri menen